Mama tama eva nẹ kpa. Lare, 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 mudia, lare, lare. Ọ worry wẹ. I ma tama wẹ ban. Ma tama wẹ wẹ eke ne ima rhie igho rre. Ọgọ mwẹ o. Ma na rre go work, ma mu na si gun na ẹsẹ na, ma mẹ ka si na si ko mwẹ. O, ma ni ma wa rhie iṣẹ nọ, na wo lele ma. Ma, wẹ, Teacher, me no know say na I dey give una all those money na say shop. Okay, wẹ vberriọ. Wẹ vberriọ, wẹ lele ma na, wẹ lele ma na, wẹ gbe wa wọ wẹ. Ah, wẹ wa wọ nọ kọn gbẹn so. Uwẹ kpọlọ fi ẹwaẹn ya. Ọgọ mwẹ o. Ah. You no pass again. Wa gbera. Ugbẹn rẹ. Ẹ o, ma wẹ ne u tota ye stop nẹ. U na khian lele ima. Ghẹ, uwẹ wẹ igho ni ma ya rhie evba van. Ghẹ ẹ i pa rhie ne ima. Ghẹ i pa rhie ne ima ghẹ, ọ mwẹ eke ma na ya miẹn igho. Ẹ mọ khian hu. Wa rhie eke ma na ya. Gia mwẹ sẹ, sia e. Gia mwẹ sẹ, ọ lọghọ na, gia mwẹ sẹ. Wẹ Jesu ya wẹ fo ẹ o de. Ẹ pa. Ẹ nọ guọrẹ kekere na. Okay. Emwi ne ọ sunu, wetin wan yọ happen so? Ma rre, ma rre, ma dera. Ma gualọ emwi nuẹn. Ma ra sa. Ẹhẹn. We are stop. But uzuọ gbẹn so, uzuọ. Kọn ẹn, ya wẹ va bi ju ọhun wẹ. A ya rhọn nẹ, ọ ghi kọn. Iye, ẹmwẹ na wa lo nẹ bọbọ na, ọ wa lele ima khian. A ta wa fa wa wa na. Ọ fa wa wa. Ekin ni ọ wa vbe da. Ọ da mwẹ sẹ ma va bi ju ọhun, ọ ghi kere mẹ wu. Kekere na, ọ wa kọn. Yọ jọ ma yu ni. Kọn gbe gagba. Wẹ nọ sun ẹ. Ovbi ọdọ na wa la. A wa rhie ọdọ na, mẹ na keke a wẹ ne. Tima. Ẹnu wa, vbene imẹ ghe owa ne gie ya balọ mwẹ. Imẹ vbene I khian khian vbe agbọn ẹmwẹ gbogbo, ẹmwẹ iye ne ọ biẹ ọmọ okpia. Ọ wa sẹ usẹ lele ọmọ okpia ni, ọ ke wa miẹn ya dọlọ vbe nika, ude a ya lele. Lare ma miẹn okhuo nẹ, ike ne imẹ mudia wẹ tọn. Ẹdugie. Ẹdugie, Ẹdugie ne u gba tie wẹ. Lare, lare, ẹghẹ ya, a ya fi za ọmọkpọ. Yo ni tama wa. Egbe khian ni, wa ghe vbene na fọfua nọ. Yo ne uwa mu iye. U vbe rhie ọkpa vbe okhuo ne uwa gbuviẹn, gbuviẹn, uwa. Ne ọ biẹ ne u mu mẹ, ne u mu ke gbe. Ẹ i te wa ba. Wa tẹ mwẹ okhuo na rrie okhuo owa, na rrie okhuo owa. Wẹ imẹ ya na, wẹ imẹ ya. Odẹ ẹgbo ya bẹghe iran ya gha, iran gha ju viẹ la owa. Eh? Ne wa ya vbọ. Ya vbọ, ya vbe nọ kẹkẹ ne uwa gu guan ne uwa wẹ Reverend Father, Rẹba, ima sha. Yọ evba ni, yọ kẹkẹ ne uwa gu guan, mẹ wa ya. Ẹdugie. Isa, oge ma te nọ. Ovbi mẹ ghẹ, imẹ ma wẹ gu guan vbe. Ọ ma sẹ ne ọ rhie okhuo a? Ọtuẹn ọ tiọn. Ọ te vbe ne ọ tie ẹre. Ọ te vbe ne ọ tie ẹre. Ya ta wẹ na wa mu ẹzẹ, wa face mẹ. Ọ wa ne ọ ghẹghẹ ne uwa face. Ne ọ te vbe ne ọ tiọn. Ubẹghe, ubẹghe, abadabidi ne ọ kunu ẹ ladian. Sirra wẹ, ubẹ abadabidi ne ọ kunu Ẹdugie ladian na. Mẹ uwẹ fi unu gie Ẹdugie. Ẹ o, Ẹdugie, mẹ wa rre ma wa sa mẹ wa joja nọ. Imẹ ma nọ tuẹn nọ tuẹn vbe nana. Ẹdugie, ọ ru ẹwaẹn ruẹn o. Ọ yi iran zuvbiẹ, zuvbiẹ ra kha na do miẹn ọkpa na rrie ye owa. Rhunmwuda imẹ na wa, rhunmwuda imẹ na wa mu tie meeting na. Iran zuvbiẹ yo zuvbiẹ ra kha na do rrie ye owa. Rrie ye owa. Wa do mu ẹyẹn vbe uhunmwu ne ọ rre okhuo, ẹ i khuo ya ne ọ rre ya okhuo. Dugie! Ovbi erha ọghe, ọghe wa ru khian, ọghe wa ru khian, ọkpa ni miẹn emwi ne ẹkpoma rre a dẹ emwi ne ẹ i vbe khama ẹn wẹ, nọ wẹ, nọ biẹ, ọ mu mẹ nene. Dugie! Ẹ ya mu ọkọ ya mu ne ọ rre okhuo. La wo wo vbe. Bọ imẹ ne ọ rrọọ nọ, ọ ghẹ wẹ mẹ mu obọ ọmwa kẹ ma. Izi ọre vbene a ya rrie okhuo. Sokpan ọkpa nọ ni, iran vbe tota gbẹn do vbe mu ẹvbo wẹ, erha i rrọọ ni. Ọkpa na, ẹ i ma. Tọ khẹke ne emwi ka diẹn nẹ ẹse, I ke rhie okhuo la owa. Ẹ vbe do rhie okhuo rre na na, emwi ne a rhie nuẹn na na, I do afian eva, do a ya so ni okhuo, do a so ni. Ọ sẹ ẹmwẹ ne I na te ye vbe ziengbe. Wa do ghe irẹn nene na Edugie na na. Irẹn ru vberriọ ne ewu mọ sinmwi. Irẹn yin vberriọ ọghọ mọmọ da mẹ. Mẹ na zẹ vbe ọmọ do ọmọ na biẹ ni mẹ zẹ miẹn. Ọtọmọ ghi complain. Ejọ wẹ iran mu unu sẹ mwẹ. Edugie, u rre wan emwi nuẹn o. Ẹmwẹ wẹ. Uyinmwẹ na ra wa vbe du, du, du. Ọ ya miẹn, ọsọ mẹ eva na yọ, ikpokpile gua koko ladian na. Na rre ẹmwẹ ma. I gha miẹn okhuo ne ẹmwẹ ọnrẹn zẹ o, iyegun mwẹ ne oginugi mẹ ni ju ẹgẹ, I gha deba wẹ gaga, wọn vbe mwẹ. Ẹ danmwẹ ẹre ọ ta, ọna. Ọ gha nọ, I tama wẹ, I tama wẹ. Ewu fo na. Ma miẹn ni wa fua ni mu wa ye, wa mu ẹyẹn vbe obọ ọdẹ nana ni. Ne ikota mẹ rre do rhia wẹ, odawa gbo, ọ bu sẹ, u ru ẹwaẹn o. Ye owa fo na ni kọlẹ ne ọ wẹ irẹn dee vbe na. Kọlẹ. Do gualọ, ya mu ọkpa nuẹn. A vbe tama mwẹ gu ẹguan, do ma sẹtin gu iran guan. Afianma rrọọ, a zẹ kpẹ ba vbe do vbe nọ mwẹ wẹ ne I vbe do gualọ emwi kherhe ni. Vbe ọ gba rẹn, irẹn vbe ne a vbe ru wẹ. Come. What's your name? Edugie, na khian ta de na. So, emwi khama mwẹ, u mwẹ sẹ, emwi nu. Tọghe ne ọ vbe khin vbọ na yi? Because u tama mwẹ wẹ u khian rhie mwẹ. Ẹ ya ikue nuẹn nẹ, u rhie mwẹ. Wẹ dede worry ọ ni. So far ne uwẹ wa gi mẹ gha ma nọ khian wa ki wẹ kẹ ni. Mẹ a gele ghẹ ghẹ ma ta nu. Ẹ mo tama wẹ te a rhie wẹ. Eh? Okay, mudia, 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 mudia. Do wa no wa miẹn okhuo vbene ọ mọ sẹsẹ vbene u ye na. Ọ wẹ iran fian fua. Eh? Egbe tọ ni, ikpia de, ikpia gun wẹ ni te egbe mi ni na, iran wẹ iran ita nẹ, iran wẹ ni a ru nẹ, iran sẹ nene okhuo ẹre, ẹmwẹ na ka mu wẹ na. Tọ nọ, wẹ gbe mẹ spirit na, emwi ya mudia nẹ vbe gbe mẹ. Vbene imẹ gualọ, emwi ya mudia nẹ. You understand? Ẹ worry, ẹ disappoint wẹ na. Come, oya, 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 smile mẹ na. That's my baby, oya, lare, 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 lare. Amen. Abara. Wa ye se. Iya, iya, bana. Wo yo wa ti na. Eh. Ko ta ni wa ma wẹ. You don't mean it. Ọ gha lo ma ko. Eh. Ina wẹ, ina wẹ transfer no video. Eh. Ẹ ma, ọ yo ti ya wẹ ya o. Ina wẹ do gbe o ma o. You don't mean it. Ọ wa wo yọ. Ọ wo yọ na. Wa bẹghe. Egbe emwi rhirhi na ho ne ọ la obọ yẹyẹ. Ẹ, mẹ ni na, ẹ, mu ẹghẹ, ẹ, kere mẹ vbe dẹrọ wẹ ni, ọ na do ayo ya mẹ wẹ mu mwẹ rrie eghan. Igho ni ma na vbe miẹn 20,000 naira. Ladian la wa ni vbe shẹ wẹ nu. Erriọ nọ, my brother. My brother. Yare wọ wọ. Ah, you like this beautiful. You like it? Yeah. Who is it? Who owns the house? Yeah. Ah, we rent am na, me, my mom and my brother na even dey stay the house sef. Eh. Wetin dey happen? Why you dey look me like that? You know, yes, for the call. Follow come. You realize say Yes, if I should be in the house. Wetin dey worry you? You realize say I be your boyfriend? Eh? Come on, come inside, make you come inside house, be dey talk, you dey talk anyhow, you dey talk anyhow for here. Come in. Get inside. Come in. I don just still jam. Just still see, just still dey talk. Me no be say na only this one I wan take for this one, just sweep it. Like, wa kpolo wẹ, wa na re, ne to mu wa lele mwẹ. Eh? Ọ wẹ ni ẹ ba mu koko wa eze mẹ nẹ. Do, a ma ṣe rẹ, ma do, you hear me? Ee, Efe, ọ yẹ sẹ, emwi iran ni zẹ, ọ yẹ sẹ. Odọ. Osagbese, Osagbese. Epa call. Mẹ ghẹ wa call wẹ, rhunmwuda mẹ rhie aro ẹvbo call wẹ. Epa call mwẹ, imẹ ghi khama rẹn wẹ, mẹ rre store, I na wẹ that, u ladian. Ẹyin ne wa complain, ọ wa talọ, ọ wẹ iwinna ni, vbọ sa na miẹn wẹ a ma na ye finish ẹre. Imẹ khama epa wẹ, ma wẹ, kekere, ọ rre emwa, mẹ rre emwa. Ma complete nẹ, ne mẹ khama wẹ, eke u rhie ghẹ odẹ rre, u kha rre ban. Ọ ma rhirhi ọnii. Emwi ọkpa nọ sunu, emwi ọkpa nọ sunu, ọ wẹ, vbene ọ ye na, wẹ a take excuse khẹ mẹ vbe akhuẹ. Wẹ wẹ rre office vbe owiẹ, wẹ take excuse khẹ mẹ. Then mẹ a settle wẹ. Ọ mu gbe, ọta vbe ẹ na, ọ ghi a sọn o. A i ya winna nene iwinna fo o. A wẹ fo, de touch nọ, a wa ya winna nene iwinna. Rhunmwuda, emu ne emu ne ye ba kpa vbe avan, a ma wẹ iye le meke, a ma wẹ ẹdẹ ne iye le meke. So rhunmwuda ọnii, wa wa ya mẹ, wa khama ẹre vbe a settle wẹ. Emwi ye na mẹ pa vbe wẹ. Ẹvbo wa khama ẹre vbe ọtẹn erha mwẹ ọkpa wa call mwẹ that, ọ wẹ ne iran dee vbe ọ mwẹ urgent family work, ma wa, wẹ ta. Ẹfe nọ ga. Wẹ ta, wẹ a ta ne emwi ya ikhuẹrhẹ, mẹ ghi mọ ivbi do settle wẹ. Wẹ ma rẹn vbe mẹ ya mu ẹre la rre. Ẹhẹn, unu ya ta. Ẹhẹn, so that mẹ a ke iwinna ni dee na, mẹ vbe life ye. Okay, afianma rrọọ, ogie na khuẹ. Mẹ wa rre store, wa ke office mẹ wa sẹ iwinna ni na wu. So, wẹ wọ ni ne vbe odọ, wẹ do wọ gha mẹ. Ọni mẹ ya like uwẹ. Wẹ do gha mẹ. Sokpan ọkpa nọ, a settle mwẹ o. O, baba, ya settle wẹ, du wẹ wa ti. Ẹhẹn, wa rhie mẹ na, wa rhie mẹ na. Like igho gbe. Iya, igho ni wa ma ta vbọ. Wa rhie mẹ, wa rhie mẹ. I rhie mẹ. Wa de we are mu business. Wẹ wa winna. Okay, okay, okay. Dọmọ ne uwa isi a ye sọ. Ẹhẹn, sorry. Kuyọ. Ẹhẹn, okay, Jebo. Ya de meet you back in 5 minutes time. Ya de meet you, no, no, okay. Sorry. Ẹhẹn, we can hear. Inu wa ka bọ wa da mẹ wẹ, inu wa da mẹ wẹ. Ẹdẹ gie, emwa wẹ gba ve, ẹ rriọ ghi wẹ. Ọ ka ta wẹ iran rhie mwẹ, but vbene ọ ghi ye na, ọ ghi vbe ta wẹ irẹn ghi rhie mwẹ, rhunmwuda ivbi ibiẹka ne ọ mu vbe ore. Ọ, odu ẹmwẹ ne ọ ma vẹ mẹ, ọ do gie wẹ irẹn gha rhie mwẹ. Banbanna nẹ, wẹ irẹn ghi rhie. Wẹ irẹn ghi rhie mwẹ. Ọgbọgba na, ọ wa ghi ma na wẹ ye na, na ye ma viọ uwẹ emwi kua vbe owa. But vbene ọ ghi ya ru, vbene mẹ rinmwian na, vbene character ghe ya fi gborriẹ ne mẹ i understand. Because ẹ na wẹ ne I ka bu uwa, de ne I ka do tama uwa nẹ, ẹ ya vbe ne iran ru, wa do wẹ, ẹsẹ ẹsuẹn nẹ. Ẹo, mudia nẹ o. Dabe emwi ku ne ọ ru da ruẹ ne ọ ma khọe. Gu mwẹ de ne imẹ vbe ru, ne imẹ rhunmwuda mẹ vbe gu ẹre guan fi ẹwẹn nẹ sẹ ovbi iyeke, vbene uwẹ ma na rẹn gia ye. Gbe aro ọmwa mwẹ de emwi ne ọ khọe nẹ. Ẹ ra ghi bi ni bẹka ne ọ rre, ọ i vbe a mu la owa. Ọ wẹ ne irẹn wa vbe ruẹ ne iran na wẹ ọnii irẹn wa vbe a lele egbe. Ọnii ghi rhie mwẹ. Vbene wa ka do tama uwa nẹ, cause wa ka bọ wa mwẹ oyi ne uwa ghi ye, ọ sẹ na wẹ ne wa ka do tama uwa nẹ, so that ẹ ya ru emwi a ru nẹ, wa do wẹ ẹsọ ẹsuẹn nẹ, brother, wẹ ne I do tama wẹ. Ẹsọ ẹ. Brother, tama wẹ ne a tama wẹ nẹ. Ẹ i vbene imẹ vbe ọvbokhan na. A do yin mwẹ ne ọ ma gba vbe owa na. Rhunmwuda wẹ, do wẹ, a ye vbe ọnii mu ọmwa zẹ. Emwa ne ọ mu osẹe eso vbe iran vbe tin. A gẹ vbe ubiẹrẹ. Awọ, a kue mwẹ ọkpa bo ye. Ẹdugbe. Ẹmwẹ ovbi ẹ i tie wẹ ba, but irẹn wẹ emwi ne I tie wẹ ba, ọ khẹke ne uwẹ do wẹ, ne egbe wẹ vbe fi wẹ wẹrẹ, wẹ ya mwẹ ya tie. Emọ ni gu mwẹ guan. Ọwọ vbe Jesu ne na rhie obọ ye, ne ya wẹ render some money, only. We ya solve some problem. E meet you on a club of here. No, we so kpokpa no, we tell man when I wear the send I return. You are not turning back on her. So the thing right now, oh, ring me the oh. I don't really know where. Wẹ vbe rẹn iwinna imẹ na, eh? Mẹ winna daily bread. Emwi ma rre khara yọ, vbene I te ya fian nẹ, ọ ma khara yọ, eh? I cannot do otherwise now. You no understand. Vbe ma de yọ, as in, no, egbe vbe na na na, wẹ ma work na. Wẹ ma kẹkẹ no come up with such idea wẹ, vbe ma do no kpa no good, no. Igho na now, you need to find any means to make sure wẹ u cover her back. Because every responsibility for this house now, ọ dey on me. Ha, monkey for the house. Dem erha yi rrọọ these days na, no me rrọọ, na only me dey dey there. How you know yourself? Ma dẹdẹ vbe ne a miẹn igho, ma dẹdẹ ya okiekie ọkpa. Saturday so, ma ẹgbọn o, ke ya wa tọn. But wẹ ya guan na, you are not giving me hope o. The hope you run away, you know me. Huh? No, dem we I try to make everything possible first before I plan for my marriage. But wait, but when I can wait, you no get money, you no pa my day, but yet, u mu egbe ọkpa do gbe unu do mu ye owa na, u ya mu ehẹn ye ọmwa egbe emwa na. A weekend ọkpa gba nọ ne vbe a rrie owẹ erha vbe iye, u ma mu okhuo vbe rrie owa ni. Is it no money you are spending on those girls? Gather those money together, ne ya clear your debt na ye urhurhe. La wo wo. La wa ru ne peace wa ru, ọ ra ne peace wa gu ye. Ọ ya mu mẹ ne iro dẹ, ọ wọ media, ọ wọ sẹn, ọ wọ sẹn. Ehe ghi mẹ wa te wẹ na, bẹrẹ ne je na, ehe gu at least to reduce the stress or rather the thinking for the woman. La, de ki na na mi wo, wa ka ya borrow, nu ka ya settle the matter, because when mẹ wa je na, ma dẹdẹ ja okeke ọkpa, e only time. So you are not putting all the stress on me. What are you doing now? Iye, ẹdẹ gie ma wẹ fi werriẹ. Ọ mu, wa mu ẹdẹ yan mu, avbe egbe na wẹ egbe a. Awa, ọ, iye mwẹ a khama, vbene ekene ọ na mu ẹko rre, ma ya ye ra kpa bi ma, you are not serious in anything at all. Omozogo ẹ. Lare, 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 lare. Baby. Ah. Ije, omo mose ẹ. Good evening. Guys, what can I do for you? Ẹdẹ zẹ do, ovbi ọghe wa na khian na wa work. A je ya gba. Ehe, what can you do for me? Yes, what can I do for you? You've been running after me. Baby, I saw you from afar. You look so beautiful. I already know, thank you. You already know? Yeah. Wow, I'm telling you, you knew it before, but not from me. Wow. Jesus, sorry, look at what you got, baby. Ah, I like this kind of girls. Eh? You know what? Yes, now, will I be lying to you? Ah, every time, God, you no even phone for me. You just give me here the talk. See, baby, you know what? You know what? Can you just go straight to the point and stop gallivanting around? Jeez, I like you. I really want you. Eh? You want me? I want you. Are you sure you want me? Baby, let me. I want you. Do you have money? If I have money? Yes. If I have... Because I don't move with people that doesn't have money. Wait, wait, wait. You asking me if I have money? Yes, of course. Me? Just ask the question, yes or no. Wait, are you new in this street? Obviously, I am. You're new? No wonder na. Ah, you would have gone and asked about me. Look at me now. Fresh guy. Eh? Abeg, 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 abeg. Name your price. How much do you want? Don't worry, tell me. Abeg, fine boy, dem no dey get money. Na mouth dem dey always dey dey. Fine boy no dey get money? Yes. Wait, let me show you something. Hey, I forgot my ATM. But don't worry, talk to me. Okay, now talk to me. Started. They already forget. You already forget. Go brush POS. Jesus. See, baby. Ah, really? Baby, don't worry. Turn for me. Turn. I'll pay for the turning. Don't worry. Eh, money for hand. Turn for me. I will pay now. Turn. If you give me money, I will turn. See. Okay, just turn for me first. Don't worry. Turn for me. Don't worry. Hey! Gbẹbuade! Gbẹbuade! Baby, baby, don't worry. Name your price. Are you sure you can give me? Name your price. Name your price. Just take a look at my tattoo. I spent hell to get this. Baby, don't tell me. I see na original one. Baby, give me price. Give me price. And I will do it. Okay, if you say you can take care of me, then no problem. Are you serious? Yeah. What then are we waiting for? Let's go to my house, baby. Come on, come on. Hey. Baby, ẹkpẹdẹ dede rẹn mwẹ kaka. As in? Emwi ne u promise mwẹ, o mẹ i wẹ rhọkpa kaka. Ẹkpẹdẹ dede rẹn mwẹ, ma dede like emwi ne u ru na, ẹ rhie ima vbe wẹ te gba ta, ẹdẹ khian, ẹghẹ ghi rrọọ. Oh, well, I don't understand the king of why I don't get it. But I hope I might offend you in any way. Ṣé o offend mwẹ na? Ọwọ tó mọ, eh, Oh, okay, okay, okay. I got your point now. Okay, okay, about your birthday. Okay, okay. I wanted to make it a surprise to you, but now since your demand is getting very high on my neck now, I think it's 1 week away now. Yes, ma, I ghi rrọọ. Okay, I ghi rrọọ. No problem, no problem. We have a film, just smile, eh? Smile for me now, you baby. Wa mẹ the surprise me here, because he already draft everything. Ma te wo ni eta ma. Yeah, no, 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 vbene ẹdẹrriọ ye, the happiness will be there. But now, I ya tama wẹ. Wẹ se, wẹ se, no wahala. Te ma he ni a le nuẹ. You know my choice. You do me, man. You know what it's up. No wahala. No wahala, ni a prepare. Next week, you ma very wrong. Let my film, man. Okay. Make the promise. Okay. That's my baby. Oh, God. Ẹmwẹ ma nọ yọ. Hey, hey. Oh. Eyi ya kara jọ, ne ya kara. Ibẹghe vbe gu ẹre mwẹ. Ọmọ mi ẹ Olamisi mẹ gu ẹre gu. Ibẹghe. Ẹdẹ ne u dẹ mu gu ẹre na wẹ ma ta. Ovbi mẹ nọ jọ ye wo ni mẹ wẹ sẹ ko. Wa wa mi awo ye. Eri a fi wẹrẹ ẹdẹ agbese, ọ fi wẹrẹ ẹdẹ. Iye dugie lo ye, wa yọ sa wa ma wa ye sa. Uwa ya khian mu ni gba eva na. Ao. Ao, wa kpa ya ọmọ ya mu ya o. So, ah. Ọmọ be. Ọmọ be na ude, ọ vbe zo wa do wa kede, wa kede, Edugie. Aga fa na. Ye ma wa ye. Ọtọ nọ do my guy. E guy nọ na. Ede ni mo ye. Ọ wa kẹkẹ. Ni ka vbe do di gu ẹtuẹ nọ kene ghe. Ọma, ọma, ọma. That aside, that aside. Ni wa make ma jo vbe na. Hey! Wa miẹn ne imẹ miẹn vbe kene ma jo vbe na. Eh, a mu ẹre orhiọn. Eh, ẹ lẹ. Ukpọrriọ tare, wa vbe jo na iyan tọn, ne ọ na ru idun. Wẹ ne irẹn ghe rhie agbọn na wa sẹ. Ma wa, ma wa fi egbe ye owa. Eh? Brother, wahala de ne u ya gualọ ne ọ si ẹre, ne u ma na rhie okhuo. Ha? I? Ọ vbe ya feel unu gu mwẹ na ye. U bẹghe o. U te gu wẹ guan. Wẹ iwinna ima na na, ọ ya jobọ kẹkan, ya jobọ kẹkan wẹ. Ma ọ sẹ, ma na wẹ ima vbe do, ima vbe do khian ladian, ima vbe do khian si ẹre, igho ma na vbe tuorre. Ye ma i sẹ evba ni. Nene okpia i suẹn a gu imẹ guan. Eh? Ọ ghẹ ne igho ni ma rhunmwuda a rrie evba ni, ẹ mẹ gha ye. Vbe uwa ma mwẹ. Wẹ ma gu mwẹ guan. Ovbi ọmwa ghe, ovbi ọmwa ni rhie wa do nọ, ọmwa ni na gu wẹ guan. Ye ovbi ọmwa hia, ọ ma bo ma yo, ma ite. Uwa ma bo. Ida. Ye u gu mwẹ gu wẹ guan, oh God, u gu mwẹ gu wẹ guan. Imẹ i sẹ evba ni. I na do a rhunmwuda, a ta be nian na mu ebe ke ikhuo la owa, anytime girlfriend vbe rhie akpa. I na ni idagbe. Idagbe sẹtin wẹ rhọkpa, sẹtin wẹ rhọkpa. I na do wa tama ẹmwẹ na wẹ. Iye owa ni tie girlfriend rre, ọ ni le dia. Ania. Wa tie, wa tie na tie na wa nọ ẹ, vbene wa, sa wa wẹ te ghẹ nẹ weekend. Ẹ o, Ẹdogie, dame lọ. Hey! Ẹdogie, khama mwẹ wẹ, wẹ wa ru ugho ze ni uwu egbe vbe owa na. Ọ ma ta la hia. Ma ta. Ẹ ti yọ ọghe, normal nọ, wẹ na na wẹ ẹdẹdẹ egbe na, ọ ni vbe si ẹre na vbe, imẹ vbe na ya dee. Ẹdogie, ọ na miẹn mẹ ya mu ẹdẹrẹ nọ, wẹ a mu iyan unu ọrọku. Ọfọ ma yan mwẹ nene okpia guan. Udu eki ne uwa do, wa ya mu iyan, ọvbokhan nene okhuo ne ọ rre owa ne fọn ọmwa ne tọlọ ọmwa ni, owọ ni ọ si ẹe. Ye, ye, avbe ni rhie ọmwa ni, ni gbe ọmwa ni ne ọ wa vuọn ẹre ni, eh? Eni ma sẹ ne imẹ mu ye owa wẹ guan. Eni wa ma sẹ. Ẹmwata uwẹ ta na. Sa. Ẹ wo. A ti rẹ wẹ mi, a ti rẹ wẹ mi, ẹ ti rẹ wẹ tama ni. O ti ẹ mẹ. Ẹ sọ ẹ. Ẹ sọ ẹ. Sọ ẹ. Lare. Agbọn, agbọn, ẹ, agbọn, agbọn, agbọn. Ẹ, la wo emwi ne iran nọ wẹ na. La do wi di bu wa di bu ẹ. Ye, tota, tota, to di bu no wi a gere ya na. Iya, ọna ẹni na yiza oda. Igbọgbọ ma o. Wọn yẹ kere uyo wẹ rrie na. La wo wo emwi, o emwi wẹ, ni gha lo ye ki wo wo. Obure ni ka ni ni gbagbe wẹ, a wa rrie lo ye. Ọ wẹ sokpan iran wa lovbiẹ ke wẹ. Ọ wa kpa na start mu new chassis of JLK. What's the owner dey very egbe wa pa yan ye ready sa ya. Ye, brother, ni ka do gu wẹ guan vbe ẹdẹrriọ. Wẹ, Ọ wẹ irẹn ma ọnii, irẹn ghi rhie mwẹ, rhunmwuda ibiẹka ne ọ i mu la owa. Ọ si ẹre na, I na tama mwẹ wẹ I na wẹ ne a ru nẹ, rhọkpa ya gu mwẹ guan, since wa ma ru ne uwa gu ẹre guan. Ọ si ẹre na ya wẹ emwi ne I ru. Oko mwẹ. Gele wẹ ye. Iwe. Oko bi oko. Atu sere ba. Atu sere ba. Atu sere ba. Ọmọ na rhie la, ọmọ na rhie ladian. Ọmọ na rhie ladian. Ọkọ, ọkọ, ọmọ na ya ya ọkọ lọ wa. Akpẹjọ ọmọ ọmọ ni Satan, ọvbokhan ne ọ ma rẹn ke na gbọn die. Emwi ne u rhirhi wẹ ne I ru nuẹn, I gha wẹ ru. De emwi ne uwẹ khian ghi miẹn te ghi ru na, vbe a ru ne ọ ya werriegbe ru emwi ne ọ ka ye. Igho ne ọ bun eva na kpa emwi. Ọ kere iran biẹlẹ vbe owa na mẹ la. I ma nọ emwi ne ọ bun gbe, emwi ọkpa ne imẹ wa na, ọre wẹ ọ must rhie mwẹ vberriọ, I kie ẹre, I kie ẹre nẹ, ọ must rhie mwẹ, if not, emwi ọ vbe ọ degbe sunu. Ẹ o, bros, u da rẹn ẹmwẹ ne ọ ta. U da, ji ma tota, wa da rẹn ẹmwẹ ne ọ ta. Wa da rẹn ẹmwẹ ne ọ ta. Ni sunu na wẹwẹ. Wa gu ẹre ne te mata na. I ma tama wẹ a? I ma gu wẹ guan. A ma ta, a ma na te bọ na bọ da to ju. Wọ́n sì ní alágún ọgbọ́n ẹ̀. Láwọn owó rẹ̀ la igho la wa mu ìgbò ọ̀hún. Kẹ̀ ya wa mu rí. Ẹ sunu wọ, ẹ sunu wọ wa na. Kunu ẹ, kunu ẹ. Ẹ sunu wọ wa na. Ẹ bẹ san wọ ọgbọ, gbẹ kika. Kere wẹ emi ẹ. Ẹ o, zegbe, zegbe ọmọ, zegbe, zegbe, ẹ. Ṣé wọ́n fẹ́ lọ wà mú di àgùn mẹ́kun? Ya, o, mú di. Wa ye dun ze ba no ruto na. Gbọ emwi ne ọ sunu mọ mi. Vbọghọ ni vbọ. Be dọ ni ọkpọ khian ya sẹtin fan vbe iwe. Mummy, ẹ na vbe ya mummy go ba. Ne I te wẹ a ya ru fẹ wa vbe side ọre. Ya wa ye ladian. A ma bu emwi biẹ ọre. Na wa mu igho ya. Ẹ wọ wa na. A wọ ni emwi ya ọ bọzọ. De ọ vbe ra sunu wa khuẹ. Ẹ i sunu, a ya vẹ ni owa. Ma e ya, ọ vbe vẹ iwẹ. Ẹ o. A gha ru ọnọna na, na i do ya vẹ emwi owa, ẹ sẹtin wẹ. Ẹ ya ru wa je mi. Ẹ ya yo ku. Wọ wọ ka wa kpẹ o. Wẹ wa danmwehọ emwi ma vbe ọtiọnrẹn ọjọ ta na. Wẹ ni de danmwehọ emwi eta, ekita ne wa ko. Wọ mẹ ka rhie na, mẹ ka danmwehọ emwi ẹka ta. Now, Wa miẹn. Wa miẹn. A wẹ vbe na ka mọ. A wẹ vbe na ka, ẹsẹ yọ, ẹ gbọgbọ wu wa. U ma ke wu wẹ yi na. Sẹmẹ, tọmọ, tọmọ. Ọwọ ra gbe gagaga nọ, ma emwi na gbọn khin. Ire dugbe. Ọna wa vbe wu emwi ẹdẹ, ama mẹ ma gọ ma ye fi o. Ọmọ do ni ẹfa o, ẹsọ ẹ, ọkhan na wu nẹ.